tini habu o hani bubagra bo habu bubagra tu bukha boroni kono gyan tongote gyan kono gyan kuri Tripura sarog mo kichu manja Tripura ha kichu manja borno tu bukha bono borno tu bukha mani borno bank balance bari kha gari ongkha gura ongkha 5 star hotel salai kha masa mangni borok building tangkha abono borno tu bukha hake vibe song norok khnagana je CPI mineta Jitendra Chaudhary tini tamil saikna rikha chini bubagrano bo hani bubagrafo gyan kurifo gari rosin kai gurugo kubamo kok saikna rikha mangkha semino kok ke sawo amtino saikna rikha norok nukhana ang bini je okok samani nugui ang belakna bukha dokonangkha ang tei ang personal ang sajaglia tamni gangke bo hani bubagra abo bo baike saraka chini o tiprasani bisingo 184 joni rajani last tini Maharaja Bir Birkomni tini o busuk sanatangke chini bubagra Pradut Kishor Manikko bono bahake bo hani bubagra gyan kuri hini tini kok semanka belakana wana mesinja ang sana muzungu tini o noroni সরকার CPM ni সরকার যখন তে চীন ত্রিপুরা হাও 25 বছর লাগাতার noroni সরকার তং পুরো চীন ত্রিপুরা সরক নন তাম খাইকে বা চীন ত্রিপুরা সরক ni বাগে বুসুক ডেভেলপমেন্ট খাইকা আবশ্যক বইয়া চিনি ত্রিপুরা সরক ni বিসিঙ্গ যে নাংসুকমানি আবো নরক ফুলফিল খাইকা actually main sana thang angke naidi o je jorao CPM ni সরকার চলে তংপুরো আফ্রুনো বেশিরভাগ বাংলাদেশ ni borok chini ত্রিপুরা o hapai mani chung lukha o iarogo tini o buini desh ni borok chini ত্রিপুরা hawa hapani bagoi tini ত্রিপুরা sarak komona dige thangoi tong ত্রিপুরা sarak ni census nani kangke tabuk 2011 ni census belekne kom buini 24-25 লাখ ত্রিপুরা sanke 12 লাখ se kaya 2011 ni census nai kangke মাত্র 31% chini percentage ত্রিপুরা sarak ni percentage tami boi hingke agi a jorarogo buini desh ni borok chini ত্রিপুরা hapani bagoi abo simboya Jitendra Chaudhary nini সরকার tong puro tini o ত্রিপুরা sarak busuk unutingka abo punung demano chung punung din sakangke ang sudu nono simi okok samani ingya ang sana nemangka obosi tini o bubagra sana thangke boron সরকার paimani busuk balukha tei ekdom full power khlaibo tini o titiya disho phan phunuk maya inge bahai ke unnoti development phaijingo samgam khlaimanai piaba noroni সরকার tong purung ke norok niji neta ungtong tutui 25 বছর লাগাতার CPM rok সরকার চাই tong puro chin ত্রিপুরা sa ni hani boi noroban wansuka chin ত্রিপুরা sa ni je roman script agini simi sanle phanle mani abono wad wansuka illegal migrant abono post be khlaini wad wansuka piaba tini o ke bahai ke nung question khlaima ka je bo hani bubagra ari bo hani bubagra tini o kusum chini hani bubagra tini 184 santhangke world record chini rajani bisingo chini ত্রিপুরা hasne chini raja rok sirai seman tong tini o phiaba tini bhaika question khlaimanka abo belakhan one musincha kaham ke chung kok sadani o tongo chung belakhan tong nango tini o chung nani kengke naidi chini ত্রিপুরা san bagoi joton sila leader kaham ke matro chini bubagra chini raja chini bubagra Pradut Kishor Manikko bini bade o ত্রিপুরা haste o haikabo notice o chung leader kaham mangla phia bono bahai ke bohani bubagra ni saimanka ani abona belakhan kaise bukha dokonangka so ang asu kokol sana thangya phiaba kok satanio tikisa wan sugoi kaham ke kok sake belakhan chakamu tini o Jitendra sar angno hamya samni ingya phiaba je nung kok samani abo belakhan jaglia tamningke chini bubagra chung joto ত্রিপুরা sa bubagra han tini mani tongo
nung khorok sa tipra sa tutui nung khorok sa s te tutui bahai ke no akok sarak mankha abusang belai kano wana mani te an bukha to khonang mani so asong situ joton hambai tipra sa eklok to